Hnub no niam rov qab los mus txog sab Luam Phab Npas na, zoo siab kawg kwv tij sawv daws los sib lam fab tsab na. Nej sawv daws ua siab loj na. Peb zoo phem los tsuas cas na, tsuas cas na, zoo siab kawg kiag li. Xav li cas los xav rau peb cov ua tsis zoo los tseg txiv thiab niam nkawd tsis txawj hais xwb. Zoo cas los ua tsaug rau nej cov kwv tij neej tsa thiab cov yawm yij sawv daws thiab cov kwv cov tij sawv daws tuaj nrog npaj nrog tu hnub no thiab ua li ntawd niam thiab txiv tau lub neej tsis zoo ces ua li ntawd me tub me nyuam los cia li muaj xuas, yuav tau pab yuav tau nog tej no ces cuag nkaus li yus cia li muaj xuas lawm thiab tab sis zoo phem los yog txoj hmoo ces puas tsawg rau uas qhia rau teb chaws qhia rau tub ki hais tias txhob ua li no, tias ua li no yog ib qho tsis zoo, tawg cuab tawg yim yog ib qho tsis zoo. Xav tso uas nej sawv daws ua siab ntev muab tsi no los kuj ho nug kuv moo thiab hu xoo kuv thiab na. Mus txog no hu xov tooj tuaj lawm. No tij laug na, koj nyob ze hauv no ces muab tsi, yuav tau xav koj ntau. Nyob no no na. Zoo cas los tau lub neej tsis zoo ces peb me tub me nyuam sawv daws cia li muaj xuas muaj ua qhov ki muaj qhov nrog, qhov nrog los xav tias txoj niag hmoo ces puas tsawg nej sawv daws nyob qhov no los kuj nug kuv moo thiab nug peb sawv daws moo thiab kuv ces yeej tseem tuaj mus los. Yog, tso nej cov muam los kuj nug moo thiab na, muab tsi los lawv sib hlub, peb tsis coob tsis tsawg leej xwb ces muab tsi los sib hlub na. Es tau tuaj nrad txhob txwm tuaj saib kuv thiab txom nyem los zoo phem los yog nej ib leeg nug thiab na. Tso uas nej tsis ua cas, tsis ua cas, kuv kuj tseem siab loj thiab. Tsis ua cas, tej zaum nws tsis hais lus tab sis lwm hnub nws kuj tseem hais tsis ua cas. Tsuas yog nkawd xwb, txiv los kuv yeej tseem hlub qhov qub thiab na. Ntawd koj tseem ntawd uas muab tsi no los kuj tuaj xyuas kuv thiab na. Ntawd nej sawv daws nyob no ces ho sib hlub sib pab thiab, qhia rau tej tub tej ki hais tias lub neej tawg cuab tawg yim ces yog ib qho tsis zoo kiag li na. Ua li hais ntawd qhia rau sawv daws, qhia rau me tub me nyuam kom txhob xyaum, yog ib qho tsis zoo ua rau me tub me nyuam yuav sib plam ua rau sawv daws yuav tawg cuab tawg yim ua tse rau puas ntsoog tag ces li no na. Qhov no ces peb tsis zoo no thov kom yog peb xwb. Ua li hais ntawd lub neej tsis zoo thov kom yog peb xwb, nej sawv daws qhia rau me tub me nyuam ntawd kom txhob li na. Ntawd nej cov ntxhais na, nyob tus dab tsi los rau rau siab, mus ua neej los tej los ua zoo saib zoo xyuas thiaj li tsis tau lub neej txom nyem na. Nej nyob hnub no ces tuaj no tuaj saib peb sawv daws thiab. Thiab nkawd tus kuj tau na. Nej leej twg ho xyeej thiab ho xav yuav mus mos loob thiab no ces phu li nrog peb mus kuj tau thiab ko. Rau qhov tias chaw xyeej xyeej dav dav thiab ne. Teb chaws Luam Phab Npas, teb chaws mos loob yog ib lub nroog xis nyob thiab yog ib lub nroog zoo nkauj, qhov tias nej yeej xav xav tuaj mus nyob thiab lwm hnub tuaj no ces tuaj saib kuv nyob rau hauv nroog thiab ces ua li ntawd mas. Ua li ntawd koj ua tsi no los kuj ho tab cas na, kuv tuaj xyuas kuv koj tseem hluas thiab koj muaj kaj ntau ces tuaj ntawd tso uas no rau siab kawm ntawv thiab yog tias kawm ntawv. Li ntawd na, yog nej sawv daws kiag li. Niam, koj nce tom koj niam, koj saib tsiaj nce tom koj. Koj nce tom no. Tsis ua cas, ntu puav kuv mam kom rov qab tuaj saib nej. Tso uas muab tsi no los sib sib, lawv yeej sib sib hlub sib sib nco muab tsi no tau tuaj. Li ntawd mas kuv ces tseem ua siab loj thiab tsis ua cas na. Li ntawd na, nej ua dab tsi los los ua zoo thiab thiab maj mam zoo sib hais, muaj dab tsi no los hu hu xov tooj kuv na. Na yawm yij, koj yog tus hlob, muaj dab tsi no los koj ua zoo qhia rau lawv thiab. Kuv yeej tseem yuav tuaj khiav nej, yuav tuaj khiav nej, yuav tuaj noj tuaj thuv nej sawv daws na. Li ntawd na, nej muaj dab tsi no los kuj ho sib sib khiav thiab, muaj dab tsi los hu xov tooj kuv na. Mas nyob nej na, muaj dab tsi no ces ho sib hu xov tooj thiab. Ntawd, yog nej kawg kiag tuaj swm nej pom nej thiab. Li ntawd muaj dab tsi no los peb tseem sib ntsib tas li na. Niam thiab txiv tau lub neej tsis zoo mas cas nyuaj ne. Yeej tsis xav li no kiag, kuv yog koj txiv tshiab tus no, tus muam ntawm kuv tub kiag na wb na. Nej tseem yog ob tug npawg thiab ntag. Zoo siab tshaj plaws nej tuaj pab kuv ua li ntawd txiv ntawd los kuv yeej tsis txhwm li cas li, kev kuv kev tij kev neej kev tag koj yuav ntoj yuav txwv mus thiab txiv.